Mon mangkata konjhângan, akalambhiyân anyar. Mon mangkata konjhângan, abeddhâ'ân. Mon mangkata konjhângan, amènnya'an. Kèng dhing è roma ngangghuy kalambhi sè beddhâ pa'-empa'. Ta' toman abeddhâ', ta' toman. Dhâddhi sè tao raddhinna rèng jhâu, sè tao sèpa'an rèng jhâu, sè ngèdhing bâu ro'omma orèng, sè lakè' mèlo apa? Mèlo meng-amengnga. Mangkana mon rèng binè' nèka ghighir jhâ' labân. Mon abdhina bân ajunan alabân, ta' mampu. Rèng binè' abdhina bân ajunan abhânta ollè saayat, rèng binè' la ollè sanisbu. Abdhina bân ajunan ollè sanisbu, rèng binè' la ollè sajus saparapat. Dhâddhi dâ'remma mon binè' ghighir, la torot. Angghep radio rosak. Sapa-sapa orèng binè' sè nyèyom kaadâ' ka sè lakè', dhâbuna Ghustè Rasul, maka bân Ghustè Allah èsiapèn ghânjhârân padâ bân nyèyom Hajar, è kamma mangkèn ollè nyèyom Hajar Aswad? La sataon bhenteng ècapo' Markona, tadâ' omroh, tadâ' hajji, èngghi napa èngghi? Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin ibni Abdillah, miftahi babi rahmatillah, al-qaimi bi huquqillah, wa ala alihi wa ashabihi wa ansarihi wa junudihi wa mawalah. Aqulu da'iyan wa mutadarri'an ilaihi subhanahu wa ta'ala. Taqabbalallahu minna wa minkum siyamana wa siyamakum, wa ja'alana minal aidin wal faizin wal maqbulin. Kullu amin wa antum bi khairin. Allahumma barik wa fi ilmihima wa fi rizqihima warzuqhuma auladan salihin. Amin. Amma ba'du. Sa'adatal kurama wal fudala, sè molja para alim, para ulama. Langkong-langkong ajunan sè molja Hadratil Mukarram Kyai Haji Abdul Mu'min Sam'an, sè ghi' sanget èrep-arep rabuna, mandhâr ta' mangghi udzur, nandhuk dâ' tempat ka'dinto. Amin. Ghânan sè molja Kyai Khazin, sareng sadhâjâ para kèyaè bân para asatidz, sè sanajjân abdhina ta' nyebbhut asma'èpon ajunan, tapè ta' ngorangè rasa hormat, ta'zim, jhughân takrim abdhina dâ' ka ajunan sadhâjâ. Sarengngan jhughân para seppo, para tokoh-tokoh masyarakat. Langkong-langkong sè molja Bapa' Kapala Dhisa Bâru Bârâ', beserta sadhâjâ staf tor bawahan-bawahanèpon, kasadhâjâna tanpa terkecuali sanget abdhina amolja'aghi tor na'zimi. Sohibud da'wah, sohibus sa'adah wal karomah, tuan rumah, sè molja Bapa' Samin èngghi. Sareng sadhâjâ kaluwarga besarèpon, Langkong-langkong pottra mantan anyar sè èsalamettèn è sa'at arè samangkèn, Alè' Ahmad Rofiki sareng rajièpon Nurul Hasanah sè abdhina amolja'aghi, ajunan Bapa' hadirin, Èbhu hadirat, para tamu undangan, wa rahimakumullah, amin, sè abdhina sanget amolja'aghi. Langsung saos pamator, akad nèka è dhâlem aghâma Islam ka'dinto menduduki tempat sè cè' moljâna bân sè cè' tèngghina kadhudhuganna. Imam Al-Bulqini è dhâlem kètabbhèpon At-Tadrib, beliau adhâbu bahwa akad nèka ka'dinto kadhudhuganèpon coma satingkat di bâbâ'ânna Islam bân iman. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Dhâddhi, Imam Al-Bulqini ka'dinto arèngkèng ibâdâ, arèngkèng syarè'at sè bâdâ è dhâlem aghâma Islam. Maka beliau menempatkan Islam bân iman neng urutan pertama, akad nèka neng urutan kedua, di atasna sholat, puasa, zakat, bân ibâdâ-ibâdâ sè laèn. Apa-napa ma' saka'dinto? Dhâbuna beliau, polana Islam, iman, bân akad nèka, nèka fungsina hampir sama, para' padâ'â. Islam, iman, bân akad nèka ka'dinto sami-sami ngobâ kabâdâ'ân sè sabellunna menjadi kabâdâ'ân anyar sè sama sekali berbeda è samarèna. Conto, bâdâ orèng kapèr, molaè ghi' kènè' sampè' omor 60 taon. Di penghujung omor 60 taon, bâdâ hidayah maso'. Sè orèng kapèr ghellâ' bisa alafallaghi dua kalimah syahadah. Islam, iman. Pas ollè duwâ arè pas matè. Insyaallah ngadâ'ân bân rèng bâru-bârâ' sowarghâna. Apa-napa? Dua kalimah syahadah sè èocappaghi bân orèng sè odi' è dhâlem kakapèran abiddhâ 60 taon, otomatis menghapus dhusa kamusyrikan, menghapus dhusa kakufuran sè abiddhâ 60 taon, menjadi lembaran baru, lembaran Islam bân iman. Ah, saka'dinto jhughân. Akad nikah. Bilâ nèka sè èakad nèka? Abit ampon. Sè malem Sennèn ta' èngghi, ghi' parappa'an omro'om ta' èngghi. Begitu sighat qabiltu kalowar dhâri lèsanna Alè' Ahmad Rafiqi è malem Sennèn sè bhâkal dâteng, maka kabâdâ'ân sè sabellunna, sè sabellunna malem Sennèn, Alè' Ahmad Rafiqi ngoladhin dâ' ka Nurul Hasanah, aghâleddhek. Asyahwat haram. Mo-temmo kolè' salèng tegghu' tanang makè ta' asyahwat, maksiat, Pak. Bhâkal la kèya, makè bhâkal. Saporana èngghi, saporana. Nèka polana ampo salah kaprah. Saporana. Orèng abhâkalan alamar dudul seddhâng trek. Tattel sadhong-odhong, ka'rowa ghi' ta' ngobâ hokom. Ka'rowa ghun padâ bân orèng nyabâ' bin-sabin. Bâdâ orèng ngobu rebbhâ, na, èngghi. Pas èsabâ'in bin-sabin, èsabâ'i kot-patakotan. Ghun ngabâlâ ka bhâlâ tatangghâ. Jhâ' rebbhâ rè bhâkal bâdâ sè ngarè', kèng ghi' ta' arè. Orèng abhâkalan nèka ghun ngabâlâ ka bhâlâ tatangghâ jhâ' paraban nèka la bâdâ calonna. Anapon bhâkal lakè' bân bhâkal binè' hokomma ghi' padâ bân rèng sè ta' abhâkalan. Mon ngabâs ta' noro' syahwat haram, katemmo kolè' makè ta' noro' syahwat padâ dhusa. Mangkana sènga' saporana. Orèng akal bhâkal jhâ' rot-torot acèng-koncèng wâ'-duwâ'ân. Jhâ' rèng kadhâng rèng seppona sè ta' omes. Las-tellasan pètto' kal manto dâteng, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Bâbâ'en, Cong?" "Èngghi, Pa'." "Bâdâ apa, Na'?" "Tellasan pètto' ka'dinto mattowa, alè' èbâkta'a ka salopèng." Wah, wah, maso' rèng seppo. "Bhing, wa' kaka'an dâteng dhi-mandhina. Kalambhi anyar sè èmellèyaghi kaka'an angghuy, wa' bâ'en èghibâ ka salopèng polana tellasan pètto'." Pottra binè'en santrèna Kè Abdul Muni. Marè èbâlâi hokom, ajâwâb, "Abbâ, Pa'. Ghulâ bân kaka' ghi' abhâkalan, Pa'. Dhâbuna kèyaè, mon ghi' kal-bhâkal nèka ta' ollè acèng-koncèng wâ'-duwâ'ân." Tapè ajâwâb rèng bâru-bârâ', "Abbâ, Na', jhâ' toro' kabbhi dhâbuna kèyaè. Ko' bân bâ'en rèng tanè. Mon pas bâ'en satèya èkonè'è bân kaka'an pas ta' mangkat, burung, Na', lagghu' burung. Dimma nemmowa ghântè?" Èngghi napa èngghi? La abdhina karo ngabâlâ. Atoro' ta' atoro', èngghi kasokan. Tako' abdhina andi' tangghungan. Kèyaè ta' ustad nèka tugas ghun ngabâlâ. Atoro' ta' toro'en masyarakat, ponapa ca'èpon pètolongnga Ghustè Allah. Mon ta' èkabâlâ, bahaya ma' ka abdhi. Tako' ghu'-lagghu' rèng bâru-bârâ' nè. Teppa' ka akhèrat, èdhikanè bân malaèkat. Pas kasambu', mè' pas ghi' èpanggil abdhina malaèkat, ghi' narèma okoman jhâ' abdhina arassa ta' alako dhusa sakalè. Ca'na sapa? Ta' bâ'en jiyâ sè nyaponsorè ana'na ghi' kal-bhâkal, kat-mangkat ka salopèng, ka lombâng bâr-salèbâr, sampè' pan-bârpan dhusa terjadi, ta' kèngèng soro bâ'en. Bâh, jhâ' abhâkalan malaèkat, ta' polana jhâ' abhâkalan. Ta' ollè jiyâ, apa ta' ollè mon ghi' kal-bhâkal jhâ' jhâlân wâ'-duwâ'ân. Jhâ' abdhina ta' onèng malaèkat. Lu sapa sè biyasa morok è dhaèra dhisa? Ghi mon sè biyasa Kè Muhni malaèkat. Ghi dhâng-sakadhâng bâdâ kèyaè dhi rojhing apidato dhing bâdâ pangajiân. Palang abdhina ma' empa ta' toman ngabâlâ. Mon mangkèn jhâ' la-pola. Lepas tangghungan ampon, ma' marè ngabâlâ malaèkat. Acara è compo'na Pa' Samin, abdhina marè ngabâlâ. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Dhâddhi ta' ollè, Pa'. Tapè begitu sighat qabiltu nikahaha wa tazwijaha bil mahril madzkur terlontar dari lisan Ali Ahmad Rafiqi. Sè asalla maksiat pas dhâddhi to'at. Sè asalla dhusa pas dhâddhi ghânjhârân. Sè asalla ta' èparèngaghi bân Ghustè Allah pas dhâddhi kon-pakon. Nah, mangkana akad nikah nèka èlampa'aghi sareng sadhâjâ nabbhi bân para utusan. Mon ibadah sè laèn ghâpanèka ta' sadhâjâna nabbhi utusan adhâdhinggâl lalampa. Conto, pasa Senin Kemis, nèka lalampana Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bâdâ orèng apasa la' saarè, kapan ètanya'aghi, "Pasa apa jiyâ, Ka'?" "Oh, arè pasana Nabbhi Daud." Tapè abdhina bân ajunan ta' pernah mèreng kabhâr bâdâ orèng apasa, kapan ètanya'aghi, "Pasa apa, bâ'na?" "Engko' apasa pasana Nabbhi Harun." Tadâ'. Èngghi napa èngghi? Abdhina bân ajunan maos istighfar. Istighfar apa jiyâ, Nom? Istighfar Nabbhi Daud, rè, Cong. Kapan èbâca, nga' apa istighfar? Nga' apa istighfar Nabbhi Adam, Nom? "Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Oh, mon ko' ngahliyaghi istighfar Nabbhi Yunus, Nom. Nga' apa, Cong? "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Adâ' carètana istighfar Nabbhi Zakaria. Ta' pernah mèreng istighfar Nabbhi Yahya. Tapè sadhâjâ nabbhi, sadhâjâ utusan sè jumlana atosan èbu, baik sè wajib èkaonèngè otabâ sè ta' wajib èkaonèngè, sadhâjâna èsebbhut è dhâlem kètab Fawaidun Nikah, padâ arajhi kakabbhi, kecuali duwâ'. Sè duwâ' ka'dinto sèttong èkakhilafèn olama, Nabbhi Yahya ibnu Zakaria. Satengngana olama adhâbuwâghi beliau sèdhâ jomblo, na'-kana' mangkèn. Sèdhâ lancèng ta' arajhi. Tapè bâdâ sabâgiyân olama adhâbu beliau arajhi, kèng sakèng sibuk adakwah bân ibadah, molaè cekka' nèka sampè' sèdhâ, rajina Nabbhi Yahya ta' sempat èli-ghuli sakalè. La nèka Lè' Rofiki makè lampana Nabbhi jhâ' toro', la haram jhâ' toro'. Li-ghuli rajina jiyâ, Lè'. Bahkan mon Alè' Rofiki teppa' ka rèng lakè' todusân, Alè' Nurul Hasanah harus mengambil alih. Li-ghuli kaadâ', Lè', la, yâ. Alhamdulillah. Kèng rèng binè' dhing èsoro la-nyala kaadâ' ka sè lakè', pas ajâwâb kadhâng, "Enjâ' kèyaè, kana' engko' èrèken rèng binè' modâ." Yu, sè modâ nèka, yu, mon sampèyan ca-nganca lakèna orèng. Mon sampèyan ca-nganca lakèna dhibi', sapora, sapora, kasar bahasa, ter-malèter ka lakèna dhibi', nit-maghennit ka lakèna dhibi', sampèyan ta' modâ, yu, sampèyan molja calon orèng binè' sowarghâ. Amin, Allahumma. Di antara sakèyan ghânjhârân sè èsiyappaghi bi' Ghustè Allah ka orèng alakè bân orèng abinè, sè bânnya' nèka èparèngaghi ka orèng, sèttong bhâi padâ apa'anè, sè mutawatir, sè masyhur, èsebbhut è dhâlem kètab Uqudul Lujain, ca'-bâca'na santrè Tabata Banyuanyar. Sapa-sapa orèng binè' sè nyèyom kaadâ' ka sè lakè', Ma' takerjhât. Pola ta' tomanè sèyom kaadâ' rèng lakè' bhuru bârâ' rè bân binè'. La, ghâ-moghâ pangajiyân arè mangkèn barokah manfaat, maka ghândhâghi insyaallah ta' kobâtèr sèyoman bhâkal kerrep. Alhamdulillah. Sapa-sapa orèng binè' sè nyèyom kaadâ' ka sè lakè' dhâbuna Ghustè Rasul, maka bân Ghustè Allah èsiyapaè ghânjhârân padâ bân nyèyom è kamma mangkèn ollèya nyèyom Hajar Aswad? La sataon bhenteng ècapo' Markona, tadâ' omroh, tadâ' hajji, èngghi napa èngghi? Makè la sempat omroh, sempat hajji, èrèken ghâmpang nyèyom Hajar Aswad. Abâ berrâ' mosona, nom. Orèng Afrika sè celleng molos ka'ro. Orèng Turki sè ghebbhâng. Abdhina bân ajunan rèng Madhurâ. Ngèrsèt, ngèrsèt, dhila para' ka Hajar Aswad, ècapo' ngèn-ngènna rèng Sudan ngantol polè ka Morlao. La jhâu polè. Malarat, ma'. Makè la dâpa' ka kennengnganna. Tapè alhamdulillah, rèng binè' Hajar Aswad bâdâ è seddhi'. Dhâddhi sambi paèmot, ma', abâlè Hajar Aswad rè mon abi' tè'-ngo'-congngo' padâ ambung dhi-budhi. Sanèka, ma'. Alhamdulillah. Nah, dhâddhi nèka. Dhâddhi nèka Nabbhi Zakaria, èkakhilafè olama. Sè nomer duwâ', Nabbhi Isa. Nabbhi Isa kadhi ponapa? Pajhât kan ghi' ta' arajhi. Nabbhi Isa mangkèn ghi' bâdâ è attas langngè' kapèng empa'. Paghi', dhing la Dajjal ampon marajalèla. Ra'-para' kèyamat, Nabbhi Isa èpatoron bân Ghustè Allah kaangghuy merrangè Dajjal, kaangghuy matè'è Dajjal. Saampon ka'dinto Nabbhi Isa odi' along-polong bân abdhina sareng ajunan. Nabbhi Isa odi' menjaga syariat Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, arajhi ngaghungè pottra sampè' sèdhâ. Sacara sèdhâna manossa biyasa, dhâbuna sabâgiyân besar olama saamponna sèdhâ, beliau bhâkal èsarènaghi apolong sareng Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam neng è Masjid Nabawi, Madinah Al-Munawwarah. Lah, mangkana akad nikah nèka molja, polana lalampana sadhâjâ nabbhi, sadhâjâ utusan, saèngghâ cè' èkasokanna bi' Ghustè Allah, cè' èkabâji'inna bân Iblis bân sètan. Dhâddhi Allah nèka cè' kasokanna mon bâdâ orèng alakè, mon bâdâ orèng abinè. Sabhâligghâ, Iblis bân na' buwâna sè anyama sètan bâji' mon bâdâ orèng alakè, bâdâ orèng, sabhâligghâ, Ghustè Allah cè' ta' kasokanna. Mon bâdâ manossa nèka asapèsa lakè' binè', ca' Madhurâna atellak. Sampè' neng hadis qudsi Ghustè Allah adhâbu, "Wa la tutalliqu." Sènga' iyâ jhâ' patang tellak, bâ. "Fa innahu yahtazzu bihil arsyu." Polana mon bâdâ orèng neng alam dhunnya rè atellak, aras goncang, aras aghunjek padâ bân alam dhunnya dhing bâdâ lèndhu. Malaèkat tako', malaèkat terganggu kahoso'an atas bidhâ Ghustè Allah Subhanahu. Dhâddhi, Kedua belah pihak sè bersangkutan, dua buah keluarga, nèka harus mowang ego, harus mowang gengsi. Dâ' remma hubungan ana' sè duwâ' nèka sè pagghuna berkelanjutan, bahkan ta' ghun karo dhâddhi lakè binè neng alam dhunnya, tapè jhughân sampè' ka alam akhè. Amin, Allahumma. Yâ, mon urusan tokar nèka, è kamma bâdâ orèng lakè binè ta' tokar, apa ta' mangghi? Mon bâdâ orèng lakè binè ta' tokar sakalè, berarti lakè binè kèng padâ bhughâng, padâ dunggu. Mon ghi' ras-bârâs, pagghun atokar. Pola mon kèyaè ta' atokar, can sèra bu patang ghârâbâk. Ghun coma mereka, beliau semua sama-sama bisa menjaga kar-tokar dhâng-kadhâng rè-marè neng è katèdungan. Bâdâ sahabat dhimèn, ma', rajina cerèmèng, bengngis, ta' nemmo bhendher sè lakè. Bâkto ka'dinto ampon è bâktona Khalifah Umar Ibnul Khattab, akhèrra jhâ' pola jhâ' èatorraghi ka Sayyidina Umar. Pola pas èpanggil tang binè dhâbu pola ollè pendhânan, mangkat. Abâ' dhing dâpa' ka tanè'na dhâlemma Sayyidina Umar, bu' nyaè parappa'na duka. Wah, ma' tongghella sè roma rèya. Buru. Yâ oladhin bân Sayyidina Umar, bâdâ tamoy kèng abâli. Mècèl Sayyidina Umar dâri dhâlemma, "Eh, bâli, bâli, dâ'emma'a?" "Pangara nyabisè." "Mè' abâli." Èjhâreng abdhina pangara ngatorraghina tèngkana nè'-binè' abdhina sè cerèmè bengngis, abdhina ta' nemmo bhendher. Mangkana dhing dâpa' ka ka'dinto rajina ajunan, mè' aghâsara'an bân sè compo', èko. Iyâ jhâ' rèng binè'. Dhâddhi rèng binè' nèka jhâ' lajân, ma' ghi. Dhâddhi mon abdhina bân ajunan aghâdhuwi binè cerèmè obu. Bâh, mèyo bâbâ, ghâbây pangolakna ghânjhârân. Nèka bâdâ dhâsarra nèka, ma' abdhina makon. Dâremma? Dhâbuna Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man sabara ala adza zaujatihi." Sapa-sapa orèng lakè' sè sabbhâr è ngatasè anyakè'na binèna, binèna cerèmè, binèna bengngis, abâ' ta' nemmo bhendher, sabbhâr, a'tahullahu misla tsawabi Ayyub. Rèng lakè' sè sabbhâr mon bi' Allah èparèngè binè cerèmè bengngis, èsiapè ghânjhârân padâ bân ghânjhârân Nabbhi Ayyub. Amin, Allahumma. Mangkana mon rèng binè' nèka ghighir jhâ' labân. Mon abdhina bân ajunan alabân, ta' mampu. Rèng binè' abdhina bân ajunan abhânta ollè saayat, rèng binè' la ollè sanisbu. Abdhina bân ajunan ollè sanisbu, rèng binè' la ollè sajus saparapat. Dhâddhi, dâremma mon binè ghighir, la torot. Angghep radio rosak. Dâremma radio rosak, èkènè'na jân rajâ. Èpatè'na tadâ' tè'-pettè'na. Dhâddhi torot pas sampè' tadâ' baterèna. Dhing tadâ' baterèna, ahèrra ambu dhibi'. Dhing la lesso rèng binè' pas temmo ngèddhâ. Dhing la ngèddhâ, la tapa nemmo marèn. Jhâ' lajân rèng binè'. Ah, ini cocok, Bapak. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Dhâddhi rèng lakè' palebur ngalaè ka sè binè', coma kènga'è. Makè sè lakè' la ngalaè malolo kènga'è bahwa sowarghâna rèng binè' nèka bâdâ neng empa' parkara. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Rèng binè' nèka sakonè' carana mon terro maso'a sowarghâ. Dhâbuna Ghustè Rasul, "Man shollat khamsaha, wa shamat syahraha, wa hafizat furujaha, wa atha'at zaujaha, dakhalatil jannah min ayyi babin sya'at." Sapa-sapa orèng binè' sè abhâjâng lèma' bâktona, apasa bulân Ramadhanna, ajâgâ kamalowanna, ta' patao, ta' bâgi mon bânnè ka lakèna, aro'-toro' ka sè lakè', pèlè dhâbuna Ghustè Rasul, labângnga sowarghâ sè bâllu' maso'a dhi dimma'a bhâi. Rèng binè' andi' modal nèka, pon. Solat, oh, kala, Pa', rèng lakè' nèka ka rèng binè'. Adzan sobbhu sè biyasa ngèdhing kaadâ' rèng lakè' napa rèng binè' sè biyasa? Rèng binè'. Ghi' kiro'at rèng binè' la jâgâ, malaèn sassa'an. Sè lontor èpapolong padâ sè lontor, sè potè padâ sè potè. Marè nèka ngandel aèng, ngodhi'in sannyo. Sè lakè' dimma? Malekko'. Èngghi napa èngghi? Orèng binè' mon ta' kèng cè' bâdâna masalah penting, marè bâjâng maghrib, ta' locot rogona. Siap sè abhâjâng Isya, tekka' ta' wirid neng è adâ'na TV nyongngo' Ikatan Cinta, ghâllu ra. Ma' tao Ikatan Cinta, Kèyaè. La kopok-tageppok, Bu, kalowar ka dâlem, la katemmowan bân Andin, bân Aldebaran, ghulâ compo'. Padâ kèya makè Bu Nyaè lebur ka sinetron. Yâ la rèng binè'. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, nèka rèng binè'. Pasa. Oh, kala, Ma'. Rèng binè', rèng lakè' nèka kala. Buktèna, mon bulân pasa, tugassâ rèng binè' nèka jhân berrâ', Ma'. Asalla cokop atana', aghuring jhuko', aghâbây kowa, marè. Oh, mon pasa'an, ghi' aghâbây kolek. Kemma ghi' aghâbây es campur. Sè biyasana cokop ngambâ' sepeda motor sè alèlèng, mon pasaran, la sarè usaha ka pasar. Mon rèng lakè', jhân nakal mon bulân pasa. Biyasana ngarè' tello kalè, ngarè' sakalèyan. Mon sè alako ngojek, biyasana kalowar kol 8, kalowar kol satengnga 3. Èngghi napa èngghi? Grunggung kerrep mon rèng lakè'. Kapan marè tarawih, pas akeppaè, "Boh, ghellu' kèng cè' panas ongghu kaè, boh." Abângko, Lè', mon ta' kèng enga' sè ngadâ'in bi'-dhibi'ân amoka mon ghellu'. Jhâ' kontar ka pakong ghellu' asapèdana. Mon rèng binè', kamma bâdâ rèng binè' agrunggu. Mennang mon urusan pasa. Lè, nomer tello' bân nomer empa' nèka rèng binè' sè segghut KO. Napa? "Wa hafidhat furujaha," ajâgâ kamalowanna, ajâgâ muru'ana. Ta' patao, ta' bâgi mon bânnè ka sè lakè'. Dâ' remma nèka, nèka sè segghut tasalèp rèng binè'. Mon mangkata konjhângan akalambhiyân anyar, mon mangkata konjhângan abeddhâ'ân, mon mangkata konjhângan amènnya'an, kèng dhing è roma ngangghuy kalambhi sè beddhâ pa'-empa', ta' toman abeddhâ', ta' toman. Dhâddhi sè tao raddhinna rèng jhâu, sè tao sèpa'an rèng jhâu, sè ngèdhing bâu ro'omma orèng, sè lakè' mèlo apa? Mèlo meng-amengnga. Dhâddhi sè lakè' la lesso dhâteng alako, mokka' kamar, pas aonges. Nyabu lamon, kana' bânnè bâuna lamon. Bâuna iyâ ghi' ta' mandi, mon èrè'-narè' èngghi napa èngghi. Padahal mon atora' ongghu sarè'at nè, dhâbuna Ghustè Rasul, orèng binè' mon kalowara roma èpakon ngangghuy kalambhi langsaran, èpakon jhâ' adhâ'-beddhâ', jhâ' aomro'. Tapè malarat nèka. Lha, palèng bhunten, yu, papadâ. Mon entara kalowar roma adhândhân, makè neng è roma padâ adhân. Mon entara kolemman amènnya'an neng è roma padâ amènnya'. Dhâddhi sè lakè' dhing la dhâteng alako abâ' so-lesso, anyabâ, ah, nemmo bâuna parfum, senneng ta' senneng? Senneng ta' senneng? Abâ' rèng lakè' nèka dhing è lowar roma katemmon bân lâng sabârâng, yu. Katemmon bân rèng binè' sè kalambhina konèng, ro'om-ro'om melon. Kalowar dhi toko, ongghâ ka motor taksi, pas akè'-rèkè' bân orèng akalambhiyân mèra kalak, kapan aserghu', pas bâu anggur. Dhing dâpa' ka roma, pas katemmon bân orèng abhâsa lèrbè, pas abu lamon. Paèsalaaghina mon sè lakè' rè ta' pernah è romana, yo. Abâ, berrâ' saèngan è lowar, yu. Dhâddhi, è lem roma rèng binè' torè palebur adhândhân onto' sè, palebur aom-ro'om onto' sè lakè'. Nèka sè segghut tabâli'. Sè nomer tello', pas sè nomer empa'. Orèng binè' mon terro maso'a sowarghâ, aro'-toro' ka sè lakè'. Salama sè lakè' ta' makon sala dâ' ka Allah Subhanahu. Bâdâ kissa, ma', sebbhut è dâlem kètab Durratun Nasihin. Dhimènna zaman Rasulullah bâdâ orèng binè'. Orèng binè' ka'dinto èdhinggâlâ bân sè lakè'. Satengngana riwayat adhâbuwâghi sè lakè' è bâkto Rasulullah aperrang. Satengngana riwayat abisnis, adhâghâng. Coma sè lakè' adhâbu, "Sènga', yâ, Lè', salama engko' tadâ' è roma, bâ'na ta' ollè jhâlâna. Apa polè sampè' kaèntar man-dâ'emman, Lè', ghântanèyan ta' ollè." Èngghi mangkat sè lakè'. Ollè saponapa arè, majâdi'ân dâteng. Bâdâ napa, Man, Nom? Engko' èro-soro embu'en, Bing. Eppa'en bâ'en sakè'. Lako atanya bâ'en eppa'en, Na'. Ijâ' karo bâ'en ana'na sè ta' kapolong. Dhâddhi bân embu'en bâ'en èsoro molè, pola ma' dhâddhi tamba. Saporana, Nom. Ghulâ kaka' parappa'na jhâlânan, ca'èpon kaka' sampè' kaka' rabu ghulâ ta' ollè jhâlânan. Jhâman lambâ' kan tadâ' telpon, la. Oh, iyâ la, Na'. Songkem bhâi ka eppa' bân ka embu' mandhâr dhuliyâ saè. Ollè duwâ arè dâteng polè sè majâdhi'. Ma' abâli polè, Nom, bâdâ ponapa? Jhân sanget, ana'. La ta' enga' orèng, la, nyabâ la Sennèn Kemmès, kan rèng bâru-bârâ. Mon ta' dhâggi' lagghu marèna. Dhâddhi dhâbuna embu'en, bâ'en tako' ghi' terro asapora'a, tako' ghi' terro aladhinna taka' sakejjhâ', mayu èsoro molè. Saporana, Nom, kaka' nèka ghi' ta' rabu, ghulâ ta' bângal, Nom. Kalakowanna dâteng polè ghi' bâng-rèbung, ghun marè sobbhu, ma' rabu polè, Nom. Adâ' omor la eppa'en, Bing. Wa' ghi' èantossaghi ka bâ'en sè èpandi'na, sè èbundu'â, sè èbhendhemma, tako' bâ'en ghi' terro ngabâsa salèrana eppa'en untuk terakhir kali. Ta' molè pagghun rèng binè'. Sè majâdhi' nè mangkè kapatèyan, ta' molè, pas langsung ka masjid nyabis ka Rasulullah. Mowa la rowet pegghel èolatè bân Rasulullah. Bâdâ apa ma' cora' cè' gawat tadâ' bân Rasulullah. Palang mon tarètan abdhina, Ghustè. Arapa ma' palang? Dhu jhâ' rèng andi' ana' binè' sèttong kabbhi'na. Molaè dâri sakè' sanget sampè' ka matè, èsoro molè. Ta' molè, Ghustè. Ta' palang mon tarètan abdhina. Lu kan bâdâ alasanna jiyâ, masa' pas ro-moro èsoro molè ta' molè? Lakèna ca'èpon ajhâlânan, ca'èpon lakèna, mon lakèna ta' la'-ghâlâ'â dâteng, ta' èbâghi kalowar roma, ghântanèyan lekkan la ta' ollè. Rasulullah pas mèsem, "Oh, mon dâ' iyâ, la tarètanna bâ'en jârèya bânnè palang, ontong." Masa' kènto, Ghustè? Ghârâ-ghârâ andi' ana' solehah atoro' ka sè lakè'. Tarètanna bâ'en, makè ghi' ta' pandi'in, ghi' ta' bundu', ghi' ta' salattaghi, ghi' ta' bhendhem. Tempetta è sowarghâ bân Allah la èsiyappaghi. Bâdâ, yu, rèng binè' sè aghâ' nèka neng bâru-bârâ. Huh, malahan. Kadhâng sè lakè' dâteng dâri pasar, napa ta' nemmo labâng? Roma akancèng, dâpor akancèng, ontong andi' langghâr, la malekko' è langghâr kadhibi'. Molaè dâri kol 10 sampè' 1.30. Kol 2 ghi' buru dâteng sè binè'. Tanya'aghi dhâr-bhendhâr bân sè lakè'. Enjâ' entar dâ' emma, Lè', mè' pas ta' nelpon, ta' SMS lekkanan, tangko patè' dinè labâng. Paècèngcèng sarong. Mè' kèrè sè nelponna, mè' kèrè sè SMS-a. Jhâ' engko' èsosol eppa' la budi kan morogi apa ta' ro-karowa. Bâdâ tadâ'? Bâdâ tadâ'? Nè, malarat sowarghâ. Dhâddhi aro'-toro' èngghi, yu. Alè' Nurul Hasanah èajhâk ka bârâ' sareng Ahmad Rafiqi, la ro'-noro' ka bârâ'. Bân saporana, è kènto compo'en sè binè' èngghi. Oh, compo'en sè lakè'. Dhâddhi saporana dâ' ka rèng seppona Alè' Nurul Hasanah, saompama, sèttong bâkto, Bit-abit bâdâ è ka'dinto, pas palèman, ollè duwâ arè palèmanna polè kènto. Kadhâng orèng seppon pas ngoca', "Dâmma polè mala arèngkessan." Jhâ' rèng ano, Pa', bâdâ parlo compo'en mattowa. Enjâ' mè' tadâ' lessona. Arapa mè' ta' kakan soro molè kadhibi' bân neng-enneng ghellâ' ko' ghi' ta' bârâs kerro. Ghu ta' paksa mangkat, pas duka rèng seppo kadhâng. Huh, ghuna long-polong ollè 3 bulân bân na', bân lakèna la kaloppaè ka engko', ampon, ampon. Pabhunga, mon andi' ana' binè' aro'-toro' tot-notot ka sè lakè' pacè' bhungana. Dhâbu sè ghi' buru, "Alhamdulillah, kènto kè Mohni ampon rabu." Pacè' bhungana, pacè' poko'en andi' ana' aro'-toro' ka sè lakè', karna nèka tandhâna orèng binè' sè soleha. Orèng binè' mon dhâddhi orèng binè' soleha, aro'-toro' ka sè lakè' sènga' ollè kaontongan kaadâ', bânnè pasèra, tapè orèng seppona. Alhamdulillah. Mangkana sènga' dua belah pihak sè bersangkutan, bhisan ka bhisan, pacè' kokona ajâgâ hubungan na'-kana' sè duwâ'. Apapun ngèrèng kita lakukan, sè penting dhâddhi saèna hubunganna mantan sè duwâ', bânnè coma è dhunnya, tapè sampè' dâ' ka alam akhèrat. Karna ponapa? Mon sampè' terjadi tellak nè, wuh, iblis bân sètan, yâ bhungana, Ma'. Allah cè' dhukana, iblis cè' bhungana. Dâlem sèttong riwayat èsebbhuttaghi, iblis nèka kan katowa, ana' buwâna sètan. Lah, è dâlem sèttong riwayat èsebbhuttaghi sètan nèka secara berkala laporan ka iblis nèka. Napa pon sè èkalako, laporan. Dilapor sètan sèttong. "Fa'altu kadza wa kadza hatta yatruka fulanun as-shalah." Kaulâ aghudhâ dengan berbagai cara. Sukses, bâdâ rèng bâru-bârâ' adhingghâl solat. Bâdâ rèng bâru-bârâ' sè ta' solat. Bâdâ, ongghuwân kana' jhâ' fitnaan kana'. Mandhâr ghi' dhuliyâ èparèngè pètolong. Amin, Allahumma. Sampè' bâdâ rèng bâru-bârâ' adhingghâl solat, can ana' buwâ ka jhârâghânna ka bossa. Dâ' remma iblis. Ngèdhing laporna ana' buwâna bisa mata bhâjâng orèng, sabiyasa. Iblis ghun ngoca', "Hadza fi'luk." Ajiyâ kan jhâ' la kalakowanna bâ'en. Mon ngangghuy bhâsana mangkèn, ajiyâ kan tupoksina bâ'en jiyâ la. Tugas pokok dan fungsina bâ'en jhâ' la mata bhâjâng orèng. Jhâ' ta' istimewa kalakowanna bâ'en. Maju sèttong. "Fa'altu kadza wa kadza hatta yatruka fulanun as-shiyam." Mon kaulâ, bos, sukses mata pasa orèng. Ramadan rè'-bâri' bânnya' rèng ko'-roko'an makè rè'-narè' bâdâ kèya bâru-bârâ'. Abdhina ma' ghi' bhuru onèng. Jhâ' pasar Tambru bârâ' songay nèka dhing bulân pasa bâdâ bârung mokka'. Carètana saènto, ana' abdhina sè binè' ghi' kènè' sakè'. Panas polè'en, pas lastarè sobbhu, pas acora' kèng ngajhâ, ghi, pas ngoca', "Bâ, Anna nyamana. Anna mau makan rawon." Jhâ' sa'-pasa'an, jhâ' pon abdhina bân nè'-binè'. Dhing ghi' aghâbây, bilâ sè marè. Akhèrra abdhina nelpon ka supir sè pasèyan. "Ya, Anna sakè' mènta rawon, dâ' remma carana terro ceppet?" Ajâwâb, "Buh, è pasar Tamberru bâdâ bârung mokka'." "Ah, apa cè' pon abdhina? È Tamberru bâdâ?" "Iyâ, mon è Mekkasân, mon è Sorbhâjâ, è Tamberru bâdâ èko." "Iyâ, mon bâdâ ongghu jhâlân mangkat, yâ, pon abdhina. Ta' osa nyèpper ka roma ghâllu, langsung dipasèyan bân ka bârâ' songay." Abit. Kol 6 sampè' kol 7 ta' dâteng. È dimma bâdâ bârung mokka', yâ, pon abdhina. Dhing satengnga 8 dâteng, ollè ongghu. Ollè, èngghi. Mè' abit, antri ka terobuk. Masya Allah. Ajâ lagi ngana'-ghena'an alam ongghu. Anèka sètan laporan, sampè' bâdâ bârung mokka', bos, neng pasar Tamberru. Sè biyasa iblis nèka. "Hadza fi'luk," jiyâ tupoksina bâ'en la. Bâ'en tugassa jhât mata bhâjâng, mata pasa orèng. Padâ ngabit bâdâ sètan manjheng kono. "Fa'altu kadza wa kadza hatta farraqa fulanun zaujatahu." Mon ghulâ, bos, sukses aghudhâ sèttong orèng lakè', sampè' rèng lakè' nèka nellak dâ' ka binèna. Pamanjheng iblis, faqama wa qala, iblis manjheng poko' pas ngoca', "Ni'ma hadza, la mon rè kalakowan ghântheng kana' èko." Iblis sè èbhunga. Mangkana molè ghi' kal-bhâkal kadhâng la rajâ cobâ nèka. Orèng long-mapolong ana' molè ghi' kal-bhâkal la rajâ cobâ. Kadhâng ollè lamaran ollè 2 arè ghi' kal-bhâkal nèka. Lamaran ollè 2 arè. Pas dâteng kadhâng rèng dâlem dhu popona. Entar ka sè binè', "Bân abhâkalan, yâ, Lè'?" "Engko', Bu'." "Lamar, marè la, Bu'. Dhu malemma rowa jhâ' ko' ater. Jhâjhân kèng bân tadâ'." Nyanya sè nampane, "Adhu, Lè', saporana, ko' iyâ èko." "Apa, Yu, ma' sapora?" "Pa-apa, ro. Orèng dâjâna Pasar Bâru, roma tingkat bârâ' lorong sè andi' CRV potè, bân katemmon bân engko' atanya nomer telponna bâ'en, Lè'. Saporana ko' kèng cè' ta' sempetta. Ko' ta' andi' nomer bâ'en, obâ HP ro èlang. Abâ, sè asalla endâ' ka bhâkal ta' endâ'." Dhing katemmon bân kalmattowan pahut bâlâudân, arapa? Mèkkèrè CRV potè. Apa la ta' della' kalmattowan bân bhâkal, apa mangkana ta' nyaman. Èpaburung, dhing burung, haram ma' bâdâ CRV potè. Ebbhânna tadâ'. Fitnah. Dhing la dhâddhi lakè binè jungsara'an polè. Mangkana sènga', apapun, sekali lagi, apapun yang terjadi, terutama sè bersangkutan ngèrèng. Tadâ' manossa sè samporna. Mangkana bâdâ dhâbu, "Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun." Rèng lakè' tugassa notopèn kata'samporna'anna binèna. Rèng binè' tugassa notopèn kasamporna'an, notopèn kakoranganna lakèna. Jhâ' cèr-cèr. Jhâ' kadhâng saporan-saporana, yu-yu rè dhing la sip-gosip sabhârengngan. Pangoca', "Dhu, Lè', mon bâ'ân senneng makè odi', Lè'. Makè neng bâru-bârâ' arassa la dâpa' ka sowarghâ mon bâ'ân, Lè'. Arapa, Yu?" Lakèna jiyâ, Lè', pacè' pèlak kadâ' iyâ, dimma nemmo rèng lakè', bâ'? Dhu, jhâ' rèng kapan kalowar makè karoghân partellon, molè nèntèng tekka' bakso, nèntèng tekka' te-ote. Mon teppa' ka kaka'an, Lè', ella. Kèng lè' tèkket, lè' tèkket. Engko' odi' bân kaka'an 12 taon, mè' taowa katemmo bân bhunga. Anè lècèk. Ngoca' 12 taon ta' katemmo bân bhunga, ana'na tello'. Dhâddhi sè tello' jhâ' ollè nangès, ra. Ah, mara arapa jhâ' aghâjâ. 12 taon ta' katemmo bân bhunga, Lè', ana'na tello'. Huh, ollèna apa sè tello' jhâ' mon ollèna bhunga? Èngghi napa èngghi? Dhâddhi tadâ' manossa sè samporna, Alè' Ahmad Rafiqi ta' kèra samporna, Alè' Nurul Hasanah jhughân ta' kèra samporna. Maka dâ' remma tugassa Alè' Nurul Hasanah narèma napa sè dhâddhi kakoranganna Alè' Ahmad Rafiqi, Alè' Ahmad Rafiqi tugassa napa narèma napa sè aropa'aghi kakoranganna Alè' Nurul Hasanah, saling melengkapi, saling menyempurnakan. Tarèma bâdâna, sokkorè dâ' ka Allah, insyaallah rumah tangga bhâkal dhâddhi rumah tangga sè sakinah, mawaddah, warahmah, jhudhu bâris samporna, dhunnya akhèrat. Amin. Allahumma amin. Tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja sè abdhina molja'aghi, rassana cokop saka'dinto bhâng-sombhâng abdhina. Manabi bâdâ pamator sè bhendher sadhâjâ murni paparèng dâri Ghustè Allah, mandhâr barokah, mandhâr manfaata. Kasala'an, kalopotan, kacangkolangan, kong-langkong manabi bâdâ pamator sè manyinggung dâ' parasa'anna para ajunan, abdhina manossa biyasa, nyo'ona pangapora sè sobung bâtessa. Akhiran, astaghfirullah min qaulin bila amalin, wal afwa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.